da Bogota, terça que o Marte entra ali, Nicolas Salcões e o Bote marca, o Bote toca atrás, todas Ankara, Nicolas Salcões e o... Не, почему не верно, что циклонная сторона борьба. Очікуємо скоро поборо. Ніколи чого четвертий на сельський оскільки. А не сезона переконана. Много як є сельський турнір. І на сьомому місці в Європі. Бога не інтересуємо. Ігра Метін Топаркас. Три спрема один. Води Бучі М'яка. Це големата победа на Тони Анчев. Ви оправда. Всичко очікування Тони Анчев. Odlična njegova borba. No, neko uče Kaladžije, znaje ti sam da je golem borec. Kaladžije je golem borec. Osoba bodrinje za Nikolca Kaladžije. Високо започнала в овој момент борбата. От сите страни подршка за Каладжиев. Одлично Топанка се започнала борбата. Имаше инициатива, Никол Чоколадзиев изведе одлична контра. Все още продолжува неговата акция. Одличен почеток на нашите борачи, само да изведе така до край ви рекол. Ето Боки сега. Мудрешко мора да стигне повторно от трибината. Сама рекол на Дисекот. Друго ходи тамо в Булон. Студия. Гола, борба. 2:0 води Каладжиев. Минута и 5 секунди од борбата. Повторно има офензива, но не му дозволува Каладжиев. Каладжиев не му дозволува, на исти начин се обиде Топакташ да изведе својата акција. Многу повисок од Каладжиев е Метин Топакташ. Ето да покажа тие своите лети, Каладжиев тя уште не му дозволува. Очекувахме оваа борба почнува при сите борби. Но Каладжиев има настъпувано и на светски европски първенства. Се знае сигурно да го потреби своето изкуство. Сега Каладжиев. Дали ќе биде почнен? Два поени. Два поени доделува Калмар. Два поени за Бетин. Това беше на топа. Два спрема два. Два спрема два во овој момент. Одлична акција изведе Топакташ. Сија обеде на два пъти, третиот пак пейки на моја защита Каладжиев. Да, от доле е директно. И сега на партер ќе оди. На партер ќе оди. Метин Топакташ. 2 минути и 11 секунди од борбата. Дали на повара сега Никол Чоколаджиев. На пръзни на окои Топор Тешбапен, но Чоколаджиев са на своя изгорен акция. Пус поведе се 2:0, сега е 2:2. Гора пара Топор Тешбапен, вместо ке изведе Каладжиев. Дали ќе има стили гости и нови поени. Не му дозволува да сега Топанкаш. Продолжува акцијата Каладжиев. Ајде сега за Каладжиев сите. И ја прави
Εκείνα αρχεία τα χρώμα. Και αυτά εκείνα αρχεία τα χρώμα. Άκολα και του τον όλησε το γραβωτικό. Αν τα λόγω τράσε τα ανεγωγάρτια ή το δόζω μπόρδο το 2 μινούτου ή 5. 5 σεκούντι που μήνα βάσπρεματά. Γιάτε στον Βλάβα κάκο. Σε γαφούτο θα μην τόξω. Πω είχε. Ως φόλιο έδεν πόεν. Το πατάς τρεις πρίμα. Κόλυζα το πατάς. Καλή κύριο στο σώμα, τον είχε το λεγγύρ. Σύγνωρο το τόσο του φέρνα το λεγγύρ. Ο τέλος εδώ στη βάση του πρόσφυγα, έγινε τρεις πρίμα τα πόδι. Το πατάς. Приказва по-добра форма за третите минути. Винников за Калоджиев дава все от себе. Колко ще може в момента да му парира на своят противник. Една минута и 15 секунди до края на борбата. Ги има последните три поени. Топък тъж. Но дали Калоджиев ще може да стори не по това последна минута. Точно една минута за правилът на борбата. Пак биде Колбонозо, още един по едно твой в топакта, са лична контра, 4 спрема 2. Той за топакташ. 2-4. 4 спрема 2, топакта ще продължи в твоята акция. Четири вкупно, още една победа от 3 спрема 1. На двете страни 4 спрема 4. После двете борби. Категория 48 кг. Победа на Анчев. На поени 1-2 победа на Анчев. А не още на двете борба. Значи имаме егал после овие първи две борби. И по будуванието на сила и по набудуване. Но за нас е много важно будуванието на сила. Четыре, четыре, четыре.